Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer iwwer d'Butteker an da gesi mer hei Fotoen an hei riets Do si kleng Këschte mat Text dran. Wat ass dat do fir e Buttik? D'Bild ass vläicht e bësse kleng, mee do si Kleeder, also dat ass e Kleederbuttik. Voilà. An dat do, wat ass dat? Do gesitt der am Hannergrond Zeitungen. Also dat ass en Zeitungsbuttek. Buttek ass iwwregens männlech am Lëtzebuergeschen, e schéine Buttek an net eng Buttek. Ah jo. An hei gesitt der dat? Dat ass Ham a Fleesch, mengen ech emol. Also dat ass eng Metzlerei. A Wierder op e Rei, déi sinn ëmmer weiblech. Eng Metzlerei. An dat do, wat ass dat? Dat gesäit no Uebst a Geméis aus, no Orangen, no Tomaten. Maja, hei steet et jo schonn, e Buttek mat Uebst a Geméis. Richteg. Nächste Buttek. Déi nächst Buttekach. Ja, wat dat do lo ass, weess ech och net. Dat ass e bësse kleng, ech kréien et net méi grouss. Ech mengen, dat ass en Ecran. Hien huet en Handy do an der Hand vläit. Hm. Ähm, wat kéint dat sinn? Ah, looss mer mol d'Bild do stoen. Dat ass vläit en Internetcafé oder ah, do ass et, e Computerbuttek. Ma kucke mer mol herno. Dann dat hei, jo. Wat ass dat? Ähm, kann ech och elo net richteg. Ah dach, dat kéint eng Botzerei sinn. Ech probéiere mol. Also eng ass och weiblech. Ähm, also do wou Kleeder gebotzt ginn. On nettoie les vêtements. Nee, keng Botzerei. Bon. Loosse mer deen och mol do stoen. Dat do, jo, dat ass awer elo kloer, dat ass e Schongbuttek. Voilà. An dann dat hei. Dat si Bicher, also eng Bicherei oder e Bicherbuttek. Ah, jo, hei, dat ass kloer. Dat si Kleeder, hein, am Hannergrond, déi si gebotzt ginn. Eng Botzerei, dat do, schéi grouss Caddien, dat ass e Supermarché. Dann dat hei, jo, déi schneiden do d'Hoer, dat ass e Coiffersalon. Dann hei Sports, jo ech denken do kritt een Sportsartikelen ze kafen, also e Sportsbuttek. Sou an dat do, jo dat ass jo einfach eng Baguette, Brout, dat ass eng Bäckerei. An dann hu mer nach 3 Fotoen an 3 Këschte mat Text. Dat do schéngt e Café ze sinn an dat ass dann e Computer. Also ass dat hei en Internetcafé. An dat hei, wou ech gemengt hunn, wier eng Botzerei. Jo, dat ass e bësse kleng. Dat ass da wuel eng Apdikt, dat si Medikamenter. Sou, an zum Schluss hu mer nach hei en Här, deen do Apparater weist, elektronesch Apparater, dat ass da wuel e Computerbuttik. Genial, alles richteg. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech dës Sendunge preparéieren heesche Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.